Combo ngeng ngeng. Kok bisa ngeng? Yang modifikasinya itu terlalu handal ya, enggak? Sangat ramah sekali Pak ya, ini sangat ramah, ini terlanjur ramah, ini bahaya malah. Kue teng meng leon. Tai lewat. Genanya raup segar-segarnya, tahu-tahu yang emas mending lewat. Nggak apa-apa, dijual mahal kok. Tutorial ya. Jika Anda disegat oleh pencuri perampok, inilah tutorial yang tepat. Ingat, itu hanya berlaku untuk kawan Anda, tidak berlaku untuk begal betulan. Jangan Anda praktekkan dengan coba-coba. Bodoh. Makan nggak boleh ngecap. Kalau makan itu nggak boleh ngecap, nggak sopan. Ya, dibilangin nggak boleh ngecap. Bapak itu malu kalau kamu kayak gitu. Aku nggak ngecap lagi, Bapak jangan malu ya. Nah, kalau kayak gitu, Bapak nggak malu. Hubungannya Palu. Hubungannya Palu Sama Palu. ngecap. Maksudnya ngecap tuh yang ngecap yang ini apa ngecap di mulut? Makan kalau nggak ngecap tuh nggak enak. Apa itu, Jul? Ombak, Pak. Kalau kita ketemu ombak, kita manggil om atau mbak? Siang. Jadi bapak-bapak mulai lucu buatku. Om apa ombak? Ya, ombak lah. Digabungin aja bang, nggak usah dipisah-pisah. Bahaya kalau dipisah. Ini bilnya ya Mas. Saya aja yang bayar, Mas. Biasanya kalau cewek yang bayar itu istrinya. Nanti kalau misalkan kita jadi nikah, biar aku aja yang kerja. Kamu jaga rumah aja ya. Nggak kayak gitu juga Pak. Oh, ai. Keren favorit kamu. Ternyata ini berbau konten Pak. Ralting karena demam panggung, mudah berprestasi sopan dan memalukan. Terlalu berbakat ini, asli. Bangun tidur, matahari di barat. Tapi aku heran kenapa banyak sekarang itu orang bikin konten matahari terbit di barat, bentar-bentar terbit di barat. Maunya apa? Kiamat duluan, Pak. Bukan. Allah Akbar. Jam 5 sore. Jam 5 sore ya, bukan terbit terbenam Bang. Jadi tidur itu jangan terlalu sampai kesorean. Tidur sedikit aja kalau siang, 2 jam, 3 jam. Jangan kebablasan, nanti takutnya
otak Anda belum terlalu normal. Anjir. Tahu gitu tadi duitnya buat gua makan. Lu depo berapa emang? 50.000. Ya elah. Aturan tadi gua WD-in tuh. Udah naik berapa emang? 2 juta. Coba aja kalau lu tadi WD-in. Wah elah. Biarin kalem aja. Besok juga dikasih. HP lu mana? Gua jual. Motor lu gua jual juga gara-gara main slot. Iya. Yang kawan aku Rumah main juga slot. gua jual buat main slot. Orang tadi tuh gua feelingnya bakal menang. Nggak taunya rungkat. Ya udahlah, nggak apa-apa. HP lu jual, motor lu jual, dan rumah lu jual. Lu masih bilang nggak apa-apa. Ya mau diapain ya, Ge? Stres. Nanti juga ada waktunya gue jackpot. Ini dia baru pemain. Pemain dalam kehancurannya, inilah pemain dalam kehancuran. Buat anda yang masih main slot, ya berhentilah. Enak anda kerja, ya minimal bangun pagi lah. Aduh, kepala rasanya nyut-nyutan. Ya, maka minumlah Parame, tablet berkhasiat ganda. Parame, jangan anda salah Beda pilih. Pak, beda. Pramek itu untuk sakit kepala biasa, tapi kalau ke toko sama palu tuh beda lagi, ke dokter kanker otak. Iya. Apa boleh? Mbak, boleh minta tolong videoin nggak? Sebentar. 50 detik. Sebentar, saya mau bikin Jangan. pantun. Nggak. 10 detik. Udah direkam. Nggak, sebentar. Nih pantun ya. Udah direkam ya, tinggal pegangin. Masak air, nggak masak air. Nggak bilang cakep. Oh cakep. Makasih. Terima kasih. Siapa? Yang penting pede dulu Bang, yang penting pede dulu. Terus dia bikin pantun HP yang ditinggal gimana tuh? Lo ini mau sombong atau gimana sih Bang? Batuk-batuk rokok surya. Bang rokok lain nggak batuk Bang? Oh, cara sliding tackle yang salah ya. Kok gitu? Terus cara MMA nih Bang, bukan bola lagi itu. Walau hanya sebentar Tuhan tolong kabul. Gimana ceritanya itu? Kok bisa itu terlalu capek kayaknya. Bahaya. Bob ketika bertemu sahabat lama yang berpisah 100 abad. Sama sekali. Gimana ya? Itu lagi sholat kah atau gimana itu? Sembahyang kok sambil bicara ini. Gimana itu? Aduh ini bahaya ini. Ya lagi sholat dia. Astagfirullahaladzim, barengan. Mana mukanya itu ngapa? Biasa aja Bang. Estetik. Nggak usah kau nak macam itu. Peleng kau nanti. Kopi loh. Ngopi. Ini berasa apa? Tuntak jantungan. Nggak yang lalu itu kopi itu anget ke dingin itu. Kok nggak loncat-loncat ya gara-gara kopinya itu. Mungkin kopi dingin itu. Kalau kopi panas mungkin udah lengkek-lengkek dia. Banyak gaya lah. Iya, Banyak gaya. Jun tinggal terjun. iya. Ujung-ujungnya. Lah.
Terjun tinggal terjun. Iya, iya, dah ya. Ah. Ingat Pak, sudah bukan masanya lagi. Kalau kepala sudah botak, berkumis sudah putih, ya, itu masanya kanak-kanak kayaknya. Sekian dan terima kasih.